Moya ongcwele ebengemanga ngakithi. Abesehlulekile Nkosi yami. Uma inkosi Moya ongcwele ebengemanga ngakithi. Haleluya. Haleluya. Buliseke Moya ongcwele phakathi kwethu. Sibuliso tata, sibuliso mama, abantu abatsha bonke ngegama lenkosi yam uYesu. Oh, ndibulisa nosisi. Amen. Amen. Ndisindisiwe bazalwana, ndingumntwana kaThixo. Amen. Akasavumanga utata uChibuza ke sendimele yena ndimele nam. Amen. Ndiyabona uyoyika namhlanje. Mhlawumbi ke siphinde sibuye, siyabuya, siphinde sibuye. Wayethi akho nto emfuna eKapa, kodwa ndivezolo esithi masibuya phaa February. Siyabuya, siyabuya. Wena akathi zenkonzo kodwa akasingeze enkonzo. Uthe siyabuya, abalumele ukuphuhla ngazi. Amen. UThixo bazalwana ndingumntwana wakhe, izono zam zaxolelwa. Amen bazalwana. Ndinokungqina nje kancinci ndizolibazisa ngoxesha. Ndasindiswa abazalwana kudala, ithi pha ithi ke umculo oculwayo ayibalwa iminyaka. That means I will not count ukuthi ndisindiswe nini, but futshane nje bazalwana ndisindiswe 1993 ndingumntwana esikolo, ndise-high school. Amen. Wandinceda uThixo wayibamba intliziyo yam. Amen bazalwana, zikhona izinto zininzi wandibamba uThixo, ndixakekile, ndihluphekile, ndisezonweni, ndizinzile. Amen bazalwana, wandinceda kuThixo ndisesikolweni, wandibambela intliziyo yam, ndasindiswa. Amen bazalwana, ndaqhubekeka ndamthanda uThixo, ndakhonza uThixo, yadlula iminyaka, yadlula iminyaka, ndathola umsebenzi. It was 2011. Amen bazalwane, ngisweni 2011 ndahlangana notata uChiya, sisebenza soba yi-2 emsebenzini. Ndiyambonga uThixo, ndiyamthanda umyeni wam kakhulu. Haleluya. Thixo undenzele inceba bazalwana, uyayazi sisuka phi. Amen bazalwane, uyayazi yena xa utata uChiya ukuthi sibuyaphi, but uThixo bazalwana uthembekile. Ndimbone apha kum after inkonzo sasibuya apha eKapa, wandikhumbula uThixo. Amen bazalwane, ngeke ndimkhohlwe uThixo lolu hlobo. Haleluya bazalwane.